Наркоманий ваштареш. Тыгай шонымаш дене Йошкар-Олаште «Илаш, йӧраташ, ӱшанаш» лӱман антинаркотический форум эртен. Тений тудо кокымшо гана лийын. Тиде кугу мероприятийлан ончылгоч ямдылалташ тӱҥалыныт. 100 наре спикер ден специалист да икмыняр оборудований. Онлайн форматыште эртыше кугу масштабан форум икымше опыт лийын. Пытартыш жапыште чӱчкыдын зависимость, ала-мо дене кылдалтме да тудын дечын полыш деч посна утлен кертдымаш нерген ойлена. Кызытсе илышыште ик эн кугу проблема – тиде наркоманий. Чаманен каласыман, тиде чер таче самырыкештын. 2017 ийысе статистика ончыкта: наркоманий дене кылым кучышо-влак шагалемыныт гынат, сӱрет куандарыше огыл. Ойгандарышыже – нунын коклаште ийготыш шудымо йоча-влак улыт. Тачысе кечылан профилактический учетышто шога 30. Тышечынже шуко йоча-шамычше шотлалтыт профилактический учетышто шогышо 7 йоча. А кугу диагнозан, тыгай прям наркоманий диагнозан, тачысе кечылан шога 54 еҥ. А диагнозан шотлалтын тӱҥалтыш ийлан, колымшо ийлан шогеныт учетышто 2 йоча. Кызытсе времалан, конечно, нине йоча-шамыч уже кайыныт, кугурак учетышко колтымо. Но шогеныт йоча-шамыч. И если таҥастараш лу ияш дене таҥастарымаште, тиде цифра волен каен, но шукылан огыл, но волен. А тидыже теве мо нерген ойла. Туныктыш, тӱвыра, спорт, тазалык аралтыш да моло сфера-влак сай пашам шуктат. Кугыеҥ да поснак самырык-влак коклаште профилактика мутланымашым эртарат. Шукерте огыл лийше антинаркотический форум тидым эше ик гана пеҥгыдемден. «Илаш, йӧраташ, ӱшанаш» лӱман наркоманий ваштареш кучедалше форум тений кокымшо гана лийын. Тудо онлайн форматыште эртен. Особенности этого форума заключаются в том, что соединились люди, желающие помочь нашей молодежи и их окружению справиться с теми проблемами, которые существуют в нашем обществе. Я имею в виду те проблемы, которые мешают вести здоровый образ жизни. Курение, употребление спиртных напитков, употребление психоактивных и психотропных веществ. Форумышко пошкудо регион ден олала гыч виян спикер, специалист-влак ушненыт. Чылаже 100 наре еҥ. Студент гыч тӱҥалын опытан психолог, педагог, врач-нарколог, МВД пашаеҥ марте. Нуным наркоманий ваштареш кучедалмаш ик форумыш чумырен. Суть моего проекта рассказать про то, что любая зависимость, не только наркотическая, но еще и алкогольная, пищевая, сексуальная, любая зависимость в отношениях – это плохо. И выбирать нужно не отношения в зависимости, а отношения здоровые, свободная жизнь, активная жизнь. У нас очень много чем можно заниматься, даже в нашей маленькой республике. Есть много театров, много кинотеатров, есть много площадок, где можно сделать свои проекты. Если получится хотя бы одного человека убедить, что активная жизнь, интересная жизнь – это круто, это хорошо, то тогда, значит, все это было не зря. Форум кышкарыште 15 площадка пашам ыштен, нуно тӱрлӧ вере лийыныт. Профилактика пашаште инноваций йӧным кучылтмаш нерген технический вузышто кутыреныт гын, доверие рӱдерыште самырык еҥ коклаште психологический служба-влакын рольышт нерген ойленыт. Самырык-влакын полатыште наркоманий ваштареш кучедалше доброволец-влакын пашаштым иктешленыт. Этот год дал новый толчок развитию данного направления, потому что на нашей площадке мы можем выслушать других коллег из других регионов. Это Чувашия, Башкортостан, Иркутская область, Волгоград. То есть в предыдущие годы у нас такой задачи не было. Мы приглашали людей, которые вживую об этом рассказывали. А как раз сейчас это возможность узнать опыт других регионов и взять в практику эту деятельность, которую нам предложат. Пошкудо регионлаште наркологий полышым пуымо, ты службын медицина тӱнӧж дене пашам ыштыме вашкылыш нерген вӱдышӧ врач-нарколог-влак посна секцийыште ойленыт. Тиде форумын пашажым сай пашамлан шотлем. Тыште чыла кунар могай кӱкшытӧ шумым ончыкта, могай йоҥылыш мемнан пашаште уло кудым, да, тӧрсыр кудым, йоҥылыш огыл, тӧрсыр кораҥдаш кӱлеш кудым. И кузе икте-весе дене келшен, система профилактикыште ыштыше учреждений-шамычын пашаштым ончыкташлан тиде кӱлеш кызытсе врема дене. Могай мемнан пашанам тоже. И ме нунын дечын тоже нална мо сайжым йоча-шамыч дене, кугыеҥ-шамыч дене пашам ышташлан. И ме шкеже шкенан пашадам ончыктена, мемнан дечын налыт могай пашам ышташлан. Тиде сайлан шотлалтеш, шонем. Форум онлайн форматыште эртен. Тудым иктешлен, чолга участник-влаклан пӧлекым кучыктеныт. Но тӱҥжӧ мутланымашке ятыр еҥ ушнен да участник-влак опыт дене пайлалтын шинчымашым налыныт. Да ик эн кугу проблемым – наркоманийым чактарымаште ончыко кугу ошкылым ыштеныт.